Momò, una drolleta de 11 ans, se ven installar amb la maire sus una ilòta ont lo temps sembla èsser arrestat. Aquí la filha, Momò. Momò Miyaura. Adiu, grand-tanta. Vòs pas que tornèssen a Tòquio? Ò, ne soi plan solide, mas i pòdes tornar soleta, se vòls. De qué me voliás dire, papà? Momò descobrís alara creaturas plan particularas. Ah! Mon nom es Iwa. Lo magre bèl es Kawa e aquela causa estranha es Mame. Parlas de gardians, fotetz lo camp! Fotetz lo camp d'aicí o l'anatz regretar! Dija, coma quò se fai qu'ela arriba a nos veire? Mas alara podètz mandar de letras als mòrts? Senti que van aver d'embestiaments! Pensas pas pus al papà. Momò, qu'ei urgent, la mair qu'ei hèra malauta. Cal passar lo pont aqueste ser! Bon, prègui, ajudatz-me! Manca que i a un nom, avèm pas agut biais de lor aidar, si que non, dija-me! Paura mamat, auriá degut me demandar çò que podiá sentir. Momò! Letra a Momò. Que los esperits invisibles lo pòrten amont! Ià! Ià!